Enw i yw Mark, ac fe wnaeth yng ngwraig Sam a minnau dechrau meithi pan oedd ei mab Matty yn 6 oed. Ar y pryd, roedden nhw'n gweithio mewn ysgol fel cynorthwydd dosbarth, ac wnes i gwrdd â bachgen ifanc oedd angen fy nghefnogaeth. Wrth gwrs, dim ond cymaint o gefnogaeth y gallwch ei rhoi yn yr ysgol, ond roedden ni'n gwybod os roedden ni'n dod yn ofarwr maith, gallwn roi'r cymorth iddynt yn fy nghartref, gyda fy nheulu. Roedd hynny tua 5 mlynedd yn ôl ebyn hyn, ac ers hynny, rydym bob amser wedi cael cefnogaeth wych gan dîm meithio awdurdod lleol Sir Fynwy. Dyna pam rydym yn dal i feithi gyda nhw ar ôl yr holl flynyddoedd hyn. Maen nhw'n gwneud i chi deimlo'n rhan o dîm. Daeth Eli ac Emma atom ychydig ar ôl i ni gael ein cymeradwyo. Maen nhw'n 15 ac 13 nawr. Gofynodd Sir Fynwy i ni allem ofalu am y 2 ohonynt. Fe wnaethon ni feddwl sut y bydden nhw'n teimlo pe bydden nhw'n cael eu gwahanu. A doeddwn ni ddim yn gallu meddwl am wneud hynny iddyn nhw. Doedd eu cartre ddim wedi bod yn lle diogel i Eli ac Emma. Doedd ganddyn neb arall yn ei teulu a lle ofalu amdano nhw. Dywedwyd wrthym sut roeddent yn arfer aros allan trwy'r dydd, beth bynnag o'r tywydd. A chymerodd amser iddynt deimlo'n ddiogel gyda ni. Roedd Eli wedi bod fel mam i'w chwaer fach. Nid oedd ganddi unrhyw hobïau, doedd hi ddim yn gallu bod fel unrhyw ferch arall yn ei harddegau. Roedd yn rhaid iddi wneud y siopa a chymryd llawer o gyfrifoldebau gofalu. Rwy'n cofio ei hwynebau pan gyrhaeddon nhw gyntaf, ond doedd rhoi cartre iddyn nhw ddim yn mynd i wneud popeth yn well. Roedd angen rhywun arnyd i ymddiddori ynddynt, rhywun i rando. Gallwch chi ddim ei rhianta yn yr un ffordd ac y byddwch chi'n rhiant eich plant eich hun, oherwydd nad yw'ch plant wedi bod trwy'r trawma maen nhw wedi bod drwyddo. Rydyn ni wedi cael rhai adegau anodd, ond mae'r dyddiau da yn drech na drwg. Nawr, maen nhw'n ymwneud â chwaraeon, cerddoriaeth, ac mae eu hyder yn adeiladu bob dydd. Wrth edrych nôl, dwi mor falch o'r hyn y maent wedi gyflawni. Dwi ddim yn siŵr y byddwn wedi cyflawni neu symud ymlaen hanner cymaint pe maent wedi cael eu gwahanu. Maen nhw'n dîm. Rydyn ni'n dîm hefyd.